Azul fell-awen, Leqbayel, anda ma tellam. Messaɛd Bud-yuɣalen akken iqqar, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Imi tennam, ihi, aql-aɣ nuɣal-d, nuɣal-d, uɣal-d, uɣal-d, aql-aɣ nuɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, aql-aɣ nuɣal-d. Ad nerwa rregmat diɣen. Ad nerwa ṭṭeyyeḥ, ad nerwa rregmat. Alors, uqbel ad iṭṭeyyeḥ, mi nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Walakin ad d-iṭeyḥen d imezwura, ad sen-ṭeyḥen kan d amezwaru, bac akken meḥsub on est quitte. On va être quitte akkagi. I nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Win ad d-iṭeyḥen akken d amezwaru, bac ad ṭeyḥeɣ-as nekkini bac akken, dayen. Bon, aṭeyyeḥ, mačči d aṭeyyeḥ, d rregmat i s-qqaren. Ad iḥudd, aḥunnu f win i d-ixedmen ccrab-agi, ickit. Adudi, ah. La, ma ẓriɣ isem-is wagi, Bergerac. Adudi wagi, wagi d udi. Donc, azul fell-awen. Ay atmaten, a Leqbayel ɛzizen fell-i, ḥemmleɣ-ken aṭas. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ẓriɣ belli tḥemmlem-iyi, ad d-iniɣ Ṛebbi-nwen. Allah, lukan ad wen-ruḥeɣ nekkini. Abla Ṛebbi ad truḥ la Kabylie. Amadam Ḥmed Aberkan yedder, la Kabylie ad tedder. Sɛiɣ aẓar ar Ṛebbi nekkini. Nekk akked Ṛebbi, yiwen waẓar-nneɣ, llan lexyuḍ, nekk yid-s. Ih, Ṛebbi i iḥemmel Leqbayel, ah, parce que llan sin. Yiwen iḥemmel Aɛraben, yiwen iḥemmel Leqbayel. Nekkini Ṛebbi i iḥemmel Leqbayel. I sɛiɣ aẓar, yeɛni. Sɛiɣ lexyuḍ, ssneɣ-t, tilifuniɣ-as acḥal iberdan. Sɛiɣ même numéro-ines. Ih! Sɛiɣ numéro-ines, nhedder akka de temps en temps akk fell-awen akk a Leqbayel. Piston. Sɛiɣ piston ɣur-s. Yerna wagi Leqbayel, a Ṛebbi-agi Leqbayel, ḥemmlen akk iṣurdiyen, lulu, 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 ulac lulu wagi. Amexluf, a Diliya, ad terwuḍ lulu. Ulac lulu wagi. Ṛebbi-agi d amcum. Teẓriḍ, ur tezmireḍ ad t-tkellxeḍ akk. U mačči am ccix lǧameɛ, awi-as tilawin, neɣ timellalin, neɣ ulac, d'ailleurs, timellalin, tilawin, tizemrin, tiɣeṭṭen, tiqelwacin. Tu vois, mačči kif kif akk, Ṛebbi-agi meḥsub i ssneɣ nekkini, sɛiɣ lpisṭu ɣur-s, ḥemmel ara akk ccɣel-agi akk. Walu! C'est un plaisir. D argaz, d argaz u nneṣ. Wacu tzemreḍ ad s-tawiḍ? Ah oui, ulac. Azul fell-awen akk, leḥmayan, azul, ay atmaten. Ẓram belli ḥemmleɣ-ken aṭas. Ẓram belli, ẓriɣ belli tḥemmlem-iyi. Xas akka, Ḥmed Aberkan, wa yeqqar-as d aderwic, wa yeqqar-as d aderwic, ih, umbeɛd. Hey! Ad iliɣ axir d aderwic wala ad iliɣ d aɛrab. Ih, bien sûr. Ad iliɣ d aderwic wala ad iliɣ d aɛerbub. C'est normal. Ih, ih, umbeɛd. Drewceɣ a sidi. Semmi akken i k-yeɛǧeb. L'essentiel. L'essentiel, tesmeḥsiseḍ-iyi-d. La ṭṭfeɣ-k da. Ah! Ah, k-xenqeɣ ad d-ineɣ Ṛebbi-inek. Ay aqbayli. Ay afuḥan. Aṭas n Leqbayel ifuḥanen i yellan. Aṭas! Ma ayɣer d ifuḥanen? Parce que ɛemmden. Iɛemmed neɣ yettekka. Ur ilaq ara ad tɛemmdeḍ, ur ilaq ara ad tettekkiḍ. Nekk d widak, justement, i d aɣbel-iw. D widak i d apṛublem-iw. Widak iɛemmden, widak yettekkan. Kan ttmeslayeɣ s teqbaylit, bac akkenni ugaden ilan d Leqbayel. Ass-a kul ugad-nni ittekkan. Ass-a kul ugad-nni iɛemden. Aṭas n leḥwayeǧ gi neffeɣ, neffeɣ-itent ɛeryan i t-neffeɣ. Nɛemmed. Bac akkenni neffeɣ-itent ɛeryan, nɛemmed satisfaire l'adversaire, satisfaire l'ennemi. S nneḥ n waytmaten, s nneḥ n Yeqbayliyen. Tura nekkini d aqbayli, abla Rebbi ma lsiɣ abernus. Aha, ar d lseɣ aqendur. Ɣef laǧal n uqbayli. Aqbayli d mmi-s n leḥram. Aqbayli d aṭeḥḥan. Aqbayli d amedɣul. Aqbayli d iri-t. Abla Rebbi ar d lseɣ aqendur. Pour satisfaire aɛerbub. Yella wacu d-newwi s ufus-nneɣ, ay atmaten. Ula wacu d-newwi s ufus-nneɣ. Wamma lukan neḥrec, ur ttlusuɣ ara aqendur n waɛrab. Xas iḥettem lḥal ad iɛic yid-i, ad s-fkeɣ abernus, wala ad lseɣ aqendur-is. Mi nekni xaṭi, netturebba akkagi. Deg wasmi d-nekker, deg wasmi d-nlul, deg wasmi d-ban isem n uqbayli. Ad sekreɣ gma. Ad s-xedmeɣ taɣennant i gma. Baci ad sferḥeɣ aberrani. Nesteṛḥib s uberrani akken ibɣu yili, lhiba s id-nesnulfu. I d-yenna yiwen umedyaz, ur d-qqareɣ ara isem-is, xaṭer ur t-ḥmileɣ ara aṭas après. Ḥemmleɣ-t zik. Asmi s-nniɣ tuɣac-is acḥal lhant. Tuɣac-is acḥal lhant, ass-a ay tektabt ad t-ɣreɣ. Lewnis Ayt Mangellat, yebna-d tayri ɣer ɣur-neɣ. Asmi Dda Sliman nfan-t, netta yella gar-aneɣ. Ccna n teqbaylit rẓan-t, ijber-it-id d ayla-nneɣ. Ay irgazen a tilawin, akken nexdem d axeṣṣar. Ay arrac a tiḥdayin, a lemri yuli-t uɣebbar. A lefḥel yuɣal d meskin, ma yenṭeq-d yečča-t lebḥer. Anwa wagi ara as-yinin i Tefriqt Ugafa ad nerwi lemṛaṛ? Ikker-d Meɛtub Lwennas, yecna ɣef tmurt n lejdud. La jeunesse heblen fell-as. F tdukli yerẓa leqyud. Anwa ara iṣebbren fell-as asmi t-nɣan? Tiɣratin yebna lbarud. A Lḥesnawi ma t-id-nini, a min icehden s ẓẓur. Si lavyu iɛella deg igenni, neɣ wissen ahat di lbabur. Anwa i ɣ-iṣebbren nekni? Ad nemmet dagi ɣ-teččur. Donc ay atmaten, a Leqbayel, Ḥmed Aberkan a ken-yettnadi, a ken-yettnadi, a ken-yerr dans un cercle. Mačči d akarri, mačči d atriangle, mačči d alosange. Ḥmed Aberkan yettnadi a ken-yerr dans un cercle. D aqbayli, ad tiliḍ di le cercle n uqbayli. Ulac tiɣmert. Tiɣmert tewɛer, tiɣmert. Ur k-ttarraɣ ara i teɣmert. Ur k-ttarraɣ ara dans un angle. Parce que ma rriɣ-k dans un angle, tu seras lésé, ay aqbayli. Donc bɣiɣ ad ken-rreɣ dans un cercle. Ad nilit akk kif kif-aɣ. Ad nemɛawanet wway gar-aneɣ. ad nemsefhamet, ad nemyeḥmalet. Akka a Leqbayel. Win ifehmen ifhem, win illan d aɣyul ad yewhem. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, wagi d Ḥmed Aberkan i wen-d-yefkan lewṣaya ara yeqqimen di ddunit. Tanemmirt-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas.